Góðan daginn. Góða kvöldið, góðan daginn, góða kvöldið. Ég ætla að bíða þá til ég sé kannski svo 1-2 andlit birtast í þessu. Ég ætla samt að taka þetta upp þannig að þetta verður hvort þið til ef fólk vil horfa á þetta. En já, fyrirsögnin er Covid og Covid og við sem erum í hættunni eða eitthvað. Það er ekki eitthvað lesið skrifað. Allavegana. Ég er búin að vera í alveg geipilegu uppnámi alla helgina og sérstaklega í dag út af COVID umræðunni og koronavírus umræðunni. Síðasta sem að ég sá sem að kom illa við mig var að ég sá að manneskja skrifaði, heyrðu, hættum alltaf þessari panik, ég meina það eru bara, þú veist, einhverjir sem að vissir sem eru, eru veikir og er í hættu og hinir eru, þú veist, við þurfum ekki að hafa ágjur á þessu með hína. Síðan í nóvember þá er ég búin að vera, ég er náttúrulega í upphafi með, sem sagt, langvinnan sjúkdóm, krónískan sjúkdóm, undirliggjandi sem að hefur áhrif á ónæmiskerfið mitt og aldrasli, sjúkdóm og gigtarsjúkdóm. Ég er alls konar lyfjum fyrir hjarta, þrýstingi og svona. Og hver einasti póstur sem kemur á feedið hjá mér á sem stendur, heyrðu, þetta er bara þannig að þið þurfum ekki að hafa áhyggjur, það er bara fólkið sem er gamalt og er viðkvæmt sem að er í hættu. Við þurfum ekki að vera áhyggjur. Gerum bara það sem við viljum gera, en þetta verður alltaf lægi, hinn er allir sóttkví, af hverju verður að stoppa mig við að gera hitt og þetta. Ástæðan fyrir að vera stoppað þig við að gera hitt og þetta er til dæmis það að ég er tvisvar þurfa að fara á sjúkrahús núna síðustu 4-5 daga. Í bæði skiptin þá er ég að setja sjálfa mig í geipilega hættu og síðast bara í morgun þá þurfti ég að fara í svona yndislega rannsókn, ristil og magaspeglun sem er eitthvað sem er áfellað mikið fyrir mig hvort ég hef lent í mjög ógeðslegum aðstæðum tengt því og ég þarf að fara inn á spítala. Og ég mæti með grímuna mína og ég mæti með hanskana mína og ég horfi í kringum mig og ég er að spá, skilur, er þetta einangrunardeildin? Er þetta deild sem einhver getur mögulega labbað í gegnum? Er þetta eitthvað staðar þar sem ég geti verið nálægt einhverju? Og meðan ég er hann inni þá eru hjúkrunarfræðingar og aðrir að ræða hverjar eru nýju pælingarnar varðandi sóttvarnir millideilda. Já, heyrðu, ok, eigum við að vera með grímur? Ok, við ætlum að setja okkur grímunumur núna. Og fyrir einstaklingana sem það eru bara eldra fólk og viðkvæmir einstaklingar, þá er umræða eins og þessi sem ég er búin að vera að horfa á að þú veist, að hætta þessa helvítis panik og af hverju við að stoppa fólk við að gera einhverja atburði í kannski mánuði eða 2 vikur eða eitthvað. Og svo umræða, mér líður bara eins og sé verið að kýla mig í hvert einasta fólkingsskipti. Það er ógeðslega erfitt að fara fyrir mig á staði. Ég er búin að vera nánast í einangrun síðan í nóvember út af öðrum veikindum. Og núna þegar ég loksins kannski pínu að fá heilsu til að geta farið aðeins út úr húsi, þá get ég það ekki, ég þorði því ekki. Af því ef ég smitast af þessu, þá er eiginlega bara dálítið gefið að ég fer ekkert vel út úr því, sko. Þannig að í hvert einasta skipti sem þið segið, þetta er allt í lagi, það er bara þessir og hinir, munið það eftir því að þótt að séu bara þessir og hinir, að þá er ekkert sem stoppar ykkur af því að gera þessar smá hluti sem þið eru beðin að gera. Þvo okkur hendurnar, snerta ekki hluti að óþörfu. Ef að þið vitið að þið eru tengdir einhverjum, fara í tékk. Þú veist, ekki halda,
þú veist, 40 manna partí í, þú veist, 3 fermetrum. Ég veit ekki, þú veist, þetta svo lítið sem við erum að biðja fólk að gera. Ég veit að líka fólk sem fast heima hjá sér af því að það hrætt, bara almennt hrætt og ekki með ónæmisvandamál eins og ég. Og við vitum alveg að það er hingað og þangað þar sem fólk að segja hve mikilvæg þetta sé og hve hættulegt þetta sé og svo framvegis. Það er alltaf, þú veist, það er einn og einn í viðbót sem er alltaf að koma inn. Bara eitthvað, nei, þetta er bara bull og vitleysa. Og svo fær maður fréttir eins og frá Ítalíu, frá lækninum sem að segir, bæði og það er verið að fela þetta. Svo sér maður í fréttirnar frá Íran, þess að við segja það er líka verið að fela þetta þar. Svo sér maður fréttirnar frá Kóreu þar sem að þeir hafa haldið alveg 100% út allt saman. Og svo vitum við náttúrulega bara hvernig hitt og þetta er. Og þetta reddast og þetta er allt í lagi og þetta verður bara, þú veist, við bara kýlum okkur í gegnum þetta og hvað er þetta, við förum bara á heiðina og allt þetta drasla sem er í gangi í gamla daga á Íslandi. Við erum rosalega góð í þessu. En mér bara, þú veist, ef væri bara fyrir mig, þau til í að taka þetta nógu alvarlega eins og þeir myndu hugsa með ykkur, já, heyrðu, ég er að fara í heimsókn hjá manneski sem er með fyrirbura. Þú veist, þá myndu þið hugsa, já, ok, ég er með pínkvefi, ég ætla ekki að mæta, eða ég ætla að passa mig hér, eða þarna, ég ætla að gera þetta, ég ætla ekki að vera að gera þetta. Og þetta er tímabundið ástand, þetta er smá tímabundið ástand. En andlega álagið og verklega álagið á bæði spítalastarfsmönnum og fólki sem er í áhættuhópi og fólki sem á einstaklingar sem eru sýktir er bara hróðalegt. Og svo er það líka að koma í ljós að þeir sem voru sýktir teljast vera læknaðir og sýkja síðan aftur. Fólk sem hefur engin merki að vera veikir, labba á meðal fólks og sýkja. Og við vitum alveg að þetta er í gangi og þetta er stuttur tími og ég veit að ég er að tala í hringi hérna og whatever, en ég er í smá uppnámi. Ég er bara búin að vera, það að fara upp á spítala áðan í morgun fyrir utan það að vera endurlifun á mjög óþægilegu áfalla ástandi þetta sem ég þurfti að gera þarna, að þá að fara með hanskana mína í kringum fólk og svo framvegis og allt þetta. Þetta var ótrúlega erfitt. Ég er að gera alls konar hluti í mínu lífi og langar til að verða eitthvað meira stundum heldur en bara manneskinn sem föst heima. Og til þess að það gerist sem hraðast, til dæmis á Íslandi, þá þurfum við bara að fylgja örfáum reglum í smá stund. Öll fyrirtækin sem hafa ekki geta veitt hinum og þessum fötluðum aðgangi gegnum netið er allt í orðið rosa vefvæn. Þannig að það er allt í góðu lagi. Næst þegar þú sérð status sem stendur, þetta er allt í lagi, þetta er bara eldra fólk og fólkið með ónæmisvandamálin. Ekki hugsa bara, já, það er rosalega næs. Hugsaði, já, það er bára sem ég kannast við. Eða, þú veist, það er fullt af fólki í kringum því sem þú veist kannski ekki af eða svo framvegis. Þetta skapar áframhaldandi einangrun fyrir mig og marga. Við erum í sambandi við fólk. Ég veit ekki alveg hvað ég á að segja meira heldur þetta. Mér langaði bara til að segja ekki gera okkur sem erum í ónæmisstöðunni eða í áhættuhópunum það að tala stöðugt okkur sem bara þessa sem verða veikir. Þetta er bara eins og með þegar við erum að bólusetja fólk fyrir alls konar sjúkdómum. Þetta er heilbrigðispæling og ég vil bara að þið hugsið það. Hæ Robert,
yes, there's probably more than one people here watching who's speaking this. So I'm online just because there's this talk about the COVID thing on the internet, and I am immunocompromised. I am one of those people that are in the news, like the older people and other people are the only ones who get really sick. And I'm just trying to portray the fact that I had to go to the hospital for a thing this morning, and it's about the scariest trip I've taken in my life. I had my mask, I had my gloves, and then I come back and talk, and I'm listening to people online going like, yeah, the panic is so, why panic, why panic? It's not about panic. It's about caution, and it's about supporting the people who cannot handle this disease if it comes to you. I would like to say, though, that in Iceland we are in a really, really good situation. They're taking this very well and doing things very systematically. And so I don't really feel like I'm in danger if I stay at home, which is something I would rather not have to do, but I'll do that, of course. But I would like people to remember that these other people and older people, we still read the internet. And, yes, you could, be the person that doesn't die if you get it, but you could be the person that carries it. And you could be the person that carries it to me, or your grandmother, or somebody else's grandmother. And it's good to not panic, I agree, but take the fucking thing seriously. It's obviously behaving much more aggressively than other things. It's not the normal flu that usually kills people anyway and whatever. I had the normal flu like last week. It's fine. I could take that. But this flu would attack the systems that my systems that I don't have protection for. And it's a temporary situation. For once, just listen, and I know it's not fun to comply, but don't think about it as complying. Think about it as caring about the people around you. Anyway, I've stopped my, I don't have any, I don't, this was my speech. Is anybody, like, do you have any questions about what I was talking about? Or like something, before I cut this off, I just wanted to get this out of my system and into the internet, because, my sexy and, done sick faces does just the face for it. So yeah. Anyway, I'm about to just turn this off. Hi, if you're still there. If you read this, listen to this later, thank you, and I love you. I'm more terrified than I have to be, but I would be less terrified if I saw that people were looking at things supportively and just thinking about the others. So, everything is love. All is love. Love you all. See you later.